Pena a ni leiin, kei ka hla thlang ka hung sak lem ding a nih. Aw Pathien, nangma chanchin ṭha zara lawmthu kan hril che ti kha a ni a. La tawi ti chau la zuk ṭawng ka nuom a ni chu. Ei pi le puhai hun lai khan thingbul lungbul bein ran thisena a inthawiin thina thim hnuoia khan hun ei lo hmang a. Khanga hun ei hmang a, ei cheng lai khan Lalpa Pathien, chatuon Pathien hmangaina inthuk tak chun hi lai kilkhawra um kha mi hung zawng suokin. Amen. Chatuon thina chang dinghai kha chatuon hringna ei hung nei ta a. Tu chena ei ngirhmun en khawm hin hmu thei le hmu thei lo Lalpan malsawmna tiem seng loin a mi vur a. Ama kuoma hin lawmthu hril hi ei bang ding hi a ni naw hrim hrim a nih. Aw Pathien, nangma chanchin ṭha zara lawmthu kan hril che ti ngai ta, ei panghai khawm a lo kham ta thei a, amiruokchu a kham lei ni chuong loin Lalpa kuoma ropuina ei pekna dingin ei rengin a thei thei ti ngai ti maw, lo ngir ei ti aw. Tuol tienga umhai khawm khan ka ruolin ṭhit phak a ni chun chu, inremchang a ni chun chu Lalpa ropuina pein lo ngir ve dingin ka hei fiel cheu a nih.